Paj Huam niam txiv khiav tso tub tseg. Yug los ua lub neej tiam no, nim yuav nrog luag muaj niam txiv. Yug tshiab thiv ntes qaib hu plig, thiab los tis lub npe rau kuv. Ua cas hnub no kuv loj tuaj, ho tsis muaj niam txiv qhuab ntuas, nyob li ntsuag tab sis niam txiv nkawd ho tsis tau tuag muaj ntxa. Nkawd nim hla ciam dhau ciam teb, mus nyob deb rau sab Los Tsuas, tsis saib xyuas tsis los hlub tub. Es niaj hnub nim no txawm tias tub loj tiav txiv tag lawm los tseem nco nco thiab ntshaw tshaj plaws. Yog pw ntawm niam txiv xub ntiag thiab mloog niam txiv lus qhuab qhia, qhia tub tias yuav pib lub neej nce ib theem zuj zus li cas. Tu siab tshaj plaws li os Hmoob. Cas tej phooj ywg es muaj hmoo, nim tau zoo niam thiab zoo txiv, lub neej pib thaum me tab loj, nce mus txog hnub muaj kiag nyab. Niam txiv pab txhua tsav txhua yam, neej cuab tam nim tsis nyuaj siab, ces ib pliag tsis tau ntev xyoo, luag neej zoo muaj noj zuj zus. Tsis thooj yus niam txiv nim tuag, tau tsis muaj ib lub quav ntxa, es yus xav tias yuav mus nyiav rau txhua txhia txoj me hauv kev, mus rau tej ntees mob ntees tuag, ntshe yuav quaj yuav nyiav kom txaus, los tsis paub yuav nyiav li cas, vim txhua yam nim tsis yog tuag. Niam txiv muaj sia nyob khov kho, tsuas tias yog nkawd khiav lawm xwb. Ua neej twb tsis muaj tug txhawb, nim ntshaw ntshaw niam lo lus zoo, siab xav ntsoov txiv lo lus ntuas, seb puas muaj hnub lub neej ntseg los ntiaj teb loj dav li dav, tsis pom qab mus nrhiav qhov twg, es thiaj tshwm kuv niam kuv txiv. Cas chim chim tu siab ua luaj, neb nim muab txoj sia rau kuv, los kev hlub neb tsis xav muab. Neb nim ua tau ib siab khiav, tso tub cia nyob ntuj qub qab, tsis nco xav thiab tsis khuv xim. Ntuj thaum ub neb tej roj ntsha uas neb nqa thiaj yug tau kuv, yog tias yug tau xwb tsis hlub, cas thaum ub neb ho tsis cia, yug tau kiag muab rau nram dej, tshoob mus es kuv thiaj tsis paub, thiab tsis tau ris txoj kev txom uas tiam no neb tseg rau kuv. Neb khiav mus tseg neb me tub nyob rau lub teb chaws ntxub xwb, ua zaj twg los tsis haum luag, nyob ua ntsuag twm zeej ib leeg, tsis paub peem lub neej li os. Yog neb hnov me tub lub suab, thov ho muab sij hawm los xav, tig rov qab los nrog tub nyob. Txawm kev noj haus yuav txom nyem, los neb me tub yuav tsis cia neb ua niam ua txiv tu siab, vim hais tias kuv nco neb heev, tsim dhuj dheev ntuj teb tag hmo, es nim pom neb twb rov los, peb nim nyob tau kaj siab lug. Ces me tub lub me kua muag nim ntws cuag li me dej nag, los quaj tag cia so ib leeg, vim nco heev neb txoj kev hlub pub rau tub os kuv niam. Ib yam ua rau peb lub ntsej muag tawm pob ntau tshaj plaws thiab sai tshaj plaws yog peb ntxuav dej xwb ntxuav tsis huv, ua rau cov khib nyiab cov paj av nws nkag rau peb cov qhov plaub, ua rau peb cov qhov plaub nws txhawv, peb lub ntsej muag thiaj li tawm pob, peb lub ntsej muag thiaj li tsis mos thiab qhov plaub thiaj loj loj. Yog tias koj xav kom koj lub ntsej muag txhob tawm tawm pob, koj lub ntsej muag nws mos, ces los siv tshuaj ntxuav muag rau kuv txhua txhua hnub, ib hnub ob zaug thaum sawv ntxov thiab tsaus ntuj. Yog tias koj tab tom nrhiav ib yam tshuaj ntxuav muag tiam sis tsis paub hais tias yuav yuav yam twg tus nqi nws thiaj zoo nkauj, siv los nws zoo tsis ua rau koj lub ntsej muag piam, txhob ua siab deb los nrog kuv siv lub xab npum dib ntawm no. Lub xab npum dib ntawm no nws siv tau pab kom koj lub ntsej muag nws mos thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws ntxuav kom koj lub ntsej muag nws huv kauv. Ib yam uas kuv nyiam tshaj plaws nyob rau ntawm lub xab npum dib no yog kuv siv zoo rau ntawm kuv tus kheej lawm zoo pob kab ntxau heev. Yog tias koj yog ib tug tib neeg muaj pob kab ntxau ntawm txiv taub ntswm nrog rau koj lub pob tsaig ces los siv rau kuv xab npum dib. Xab npum dib yuav pab tau zoo heev, cov theej fam ua los ntawm lub dib laj laj xwb, yog li ntawd nws cov npua txias txias heev thiab yuav tsis ua rau koj lub ntsej muag nws piam. Txawm koj muaj me nyuam nyob rau hauv plab, txiv neej poj niam los yeej siv tau, pub me nyuam mis los yeej siv tau. Yog tias koj xav tau txhob ua siab deb, hu tuaj rau kuv tus npawb xov tooj kuv tso rau saum no los yog hais tias sau ntawv rau kuv tus fev kuv tso rau tom no.